Ako po ang principal kan Tabaco National High School. Definitely po, masunod po kami sa order kan sa tuyang namumutan na Vice President and Secretary of the Department of Education, Sara Duterte. Sa ngunyan pong aldaw, nagpuna po ang sa tuyang opening of classes. Marhay po sa pagralaugan kan mga akita. As in, safe naman po sinda dahil bago po nagpo ng klase, nagkagwa po kita ki project paghahanda via Brigada Eskwela Program Implementation. Gabos pong stakeholders nagtabang para sana po mahandaan mga classrooms, ang mga comfort rooms, ang hand wash and physical facilities, plus ang campus para po ligtas asin maugma ang mga aki na nag-aadal digdi po sa Tabaco National High School. Okay. Ma'am, bali sa ngunyang pong year 2022, ang estudyante po ba nagdagdag, nagbawas dahil lang po sa kanakaging pandemic? More or less, pira na po ang estudyante digdi dahil po ang Tabaco National High School baga iyon may pinakahalangkaw na bilang. As of today po, meron na kaming almost 13,000 na estudyante. Target po namin na mag 10-point increase. Last year, 13,132 po kami. Pero ngunyan, ang count me is more than 13,000. Ongoing pa po ang enrollment kasi po demang pwede kami magsayuma. Okay. Ma'am, regarding po sa sinabi po ni Vice President Sara Duterte, okay lang po ba sa doon na dakol na mga estudyante na malaog digdi so mga daing uniform, so civilian lang, okay lang po ba ito? Okay po, Sir Vic, na ang mga estudyante ta po na maglaog sa eskwelahan, maski di po naka-uniform. Ang importante po sa mga estudyante ta, nagbalik, nag-adal, makatapos. Di man po importante ang uniform. Okay. So, sangon niya po, madam, ano po ang sendong pangapudan sa mga magurang na yaon digdian sa mga aki? Sa gabos po na namumutan ming mga magurang kan Tabaco National High School, day po kamo mag-adit na ang sa indo pong mga aki nasa marhay na kamot. Katabang ta po ang gabos na government agencies para sana po na masuportaran ta ang pag-adal kan mga aki. Like po ngunyan pa lang ang katabang ta po sa safety kan mga aki dyan sa luwas, ang Philippine National Police, ang Public Safety Office, ang Land Transportation Office, and the Barangay Councils of Panal, Ginubat, and Bangkilingan. Ang mga aki ta po nasa marhay na kamot, kigibungon mi po ang samuyang obligasyon na makatao po kimaray asin makalidad na edukasyon para sa sainda.